أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اللهم آمين. Zuŋɔ ti lan kana ti ti tuɣila ti Arbauna Hadith shɛli ti ni karindi la, domin ti mi karindi li mi ti karim bihi nti niŋ anfaani ni dina, ka naan lan chɛ yaha shɛba gba ku beni bi karim ya amaa maana vɔribam Dagbanli puuni. Dinzuɣu Naawuni niŋmi ti katari. Al-Hadithu Tasi Ashar, Hadisi shɛli din pahiri piya ni awɔi bee pishi yinka, An Abi Abbas, o yi bi deei lahibali Abaasi baaba sani, Abdullahi ibn Abbas, a bi mi o, ŋuni n-nyɛ Abdullah Abbas bia, radiyallahu anhuma, Naawuni yɛda be o mini o ba maa zuɣu, qaala, ŋuni n-yɛli, Kuntu khalfa an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama yawman, kuntu khalfa, wee di daa leeya ka m be khalfa an-nabiyyi sallallahu alayhi, Anabi Naawuni nambo zubu ni o naani puhigu, wa sallama din be so zuɣu ŋɔ, ka o m be di daa leeya ka m be o nyaaŋa yawman dabisili shɛli, fa qaala ka o yɛli. O yɛli ni mani, Yaa Gulaam, yaa nyini naɣichimbila! Bɛ ni booni so Gulaam nyɛla ninvuɣ so ŋun bi paagi yuun pishiayika, o mi o gari yuun pia. Inni uallimuka kalimaatin, baŋmi kadama yɛn baŋsi a la yɛtɔɣa shɛŋa, Ihfazullaha yahfazuka, wee niŋmi zaɣa ni a Duuma Naawuni, o ni niŋ zaɣa ni nyini. Ihfazullaha tajidhu tijahak, wee niŋmi zaɣa ni a Duuma Naawuni, a ni nya o ka o be ni nyini. Iza sa'alta fas'alillaha, a yɛn suhi nyin suhim la Naawuni kɔŋko. Wa iza sta'anta, wee a nini yɛn bo sɔŋsim yaa, fasta'in billahi, nyin bom li la Naawuni sani kɔŋko. Wa'alam anna al-ummata, Wee baŋmi kadama daadama zaa naŋgban yindi yaa, law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in, bɛ di laɣim ni bɛ niŋ a anfaani ni yɛtɔɣa shɛli, lam yanfa'uka, wee bɛ naan ku tooi niŋ a anfaani ni lala yɛtɔɣa maa yaa, illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayk, ka naɣila Naawuni ni zaŋ binshɛɣu zaŋ zali a zuɣu. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, wee lan baŋmi kadama bɛ di laɣimmi ya ni bɛ niŋ a la chuuta ni yɛtɔɣa shɛli, lam yadurruka, wee bɛ naan ku ni tooi niŋ a chuuta, illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayk, ka naana Naawuni ni zali yɛtɔɣa shɛli a zuɣu ka di di yɛn nyɛ a ka di nyɛ chuuta bini. Rufi'atil aqlam. Wee baŋmi kadama ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa, bɛ kpuɣi alikalaminima bee bɛ kpuɣi binsabirisi, wa jaffati suhuf, wee ka kundinim kuugi bee ka gbana kuugi, Rawahu Tirmiziyu, wee bɛ ni booni so Limam Tirmizi la ŋuni n-sabi li niŋ o kundi puuni, wa qaala hadiisun hasanun sahihun, ka chɛ n-yɛli yaa ni di nyɛla lahabali bee alizam shɛli din nyɛ zaɣ viɛlli ka nyɛ yɛlimaŋli dini. Wa fi riwaayatin gayri Tirmizi, wee a lihi kundi shɛŋa mi puuni ka di pa Tirmizi kundi ŋɔ maa puuni yaa, a ni nya ka bɛ yɛli ni Anabi yɛlimi di kana zilinli maa puuni ka bɛ nyami ni Anabi yɛlimi wula, Ihfazullaha tajiduhu amamak, wee niŋmi zaɣa ni Naawuni, a ni nya ka o tuui bɔri ni nyini. Amaam nyɛla tooni bee nyaaŋa, amaa a ku tooi yɛli Naawuni sani ni kaman ni o bela a nyaaŋa bee a tooni, a ku yɛn yɛlimi wula, Naawuni ni tuui bɔri ni nyini. Ta'rifu Allaha, ta'rifu ila Allahi fi r-rakhaa'i, wee baŋmi kadama nyin deei li mi a Duuma Naawuni Saha n-she din mahi ti a, ya'rifuka fi shidda, tom ni ti nya a Naawuni gba ni mi a, dini n-nyɛ wula a suhu o ni be a bo faako o sani o ni sɔŋ a li. Wa'lam anna ma akhta'aka, o yɛn yaa nyin naɣichimbila, baŋmi kadama, domi Abbasi ka o na yɛri, Abdullahi ka o na yɛri maa. Wa'lam anna ma akhta'aka, o yɛn baŋmi kama kadama yaa yɛtɔɣa shɛli din di be nya ma akhta'aka, o yɛn baŋmi kadama yaa yɛtɔɣa shɛli din di be nya yaa lam yakun liyusibak, Di pala di di pun yɛn nyami, wa maa asaabaka, binshɛɣu din mi nya ya, lam yakun liyukhti'aka, wee di pala din di bee nya. Wa'alam anna as-sabra ma'a an-nasr, wee baŋmi kadama, wa'alam anna an-nasra ma'a as-sabr, wee baŋmi kadama daadam tuhidiya di bemi o ni niŋ suɣilo shɛm, wa anna al-faraja ma'a al-karb, wee ka baŋ kadama. Miisim ŋun dee ni ku kana yaa, faako gba zaa be yoma. Wa anna ma'al usri yusra, tom mini gba zaa, tom mini soochi gba zaa ha n-chana. Tɔ! Ti ni pun yɛli maa, ti karimdila hadiisinim ŋɔ maa ni ti niŋ ti maŋ anfaani ti karim ni ti karimbi taba ni ti musulim mabiligu. Tɔ! Nyin ŋun karili ka nyɛ karimbia, tɔ a baŋ gbunni ŋɔ maa. Tɔ! Ka ŋun mi bi chaŋ karim, o wumla ti yɛtɔɣili ŋɔ maa. Ti ni karim shɛŋa maa, din sani ka o yɛn gbaai di puuni. Yɛtɔɣa yindi ka anabi bɔri ni o yɛli nachimbila ŋɔ maa, dinzuɣu nachimba, di simsi ni ti saɣisiri ti nachimba ni zilin shɛli anabi ni zaŋ saɣisi Allah ŋɔ maa, din mi ban na yiɣisiri na n-yɛn ti yɛn be biɛhigu puuni. Dinzuɣu yɛtɔɣa maa di jiijii nyamiya o ni yɛli ni rufi'atil aklaam wa jaffatis suhuf maa. Di gbunni nyɛmi, Naawuni ni zali yɛtɔɣ shɛli ti daa pun karim hadiisi shɛŋa ka bɛ yɛri ti wunzaligu din an tu'mina bil qadar la, din ka bɛ anabi bɔri ni o to n-neei kpe ŋɔ maa. Naawuni ni zali yɛtɔɣ shɛli, so n-ku tooi vuui li pahila ŋuna. Dinzuɣu bom li la di vuubu ni di soochi niŋbu ni ŋun Naawuni sani. Di mi di nyɛmi ni a zaŋ ŋun Naawuni dɛde. Walhamdu lillahi Rabbil aalamiin Al-Fatiha.